people ko council pen lama so appointment long der lo polotan te kaching thur nahi asai bang deng pon fit po je ko PPI scheme seli tum deng pon ji ko PPI scheme seli tum deng pon ji ma labang ke TVDC aja compensate ili tum bang ke deng pon long ko lama so TVDC kuma party kuma government ke chari hutsi labang so aja kong itum ke ban long lo labang so aja kong ke ban long ke ili tum BJP ya sarkar ke chari aja ini BJP ya government aja ini si pini TVDC aja kong ta itum chelong lo lapen customer aja kong ta ini tum chini lo lapen chelong lo ton marlia tu hey dak BJP langfer mondol asai hemonong langfer mondol minority morcha tum patil piponsi district committee tum kaping kharate mohila sanmilan labangso asai dengkono lapen ke dak pharo free pho muluk chetong lo lasolo pen don frokep susi IPHLC tum Cio lo lapen ke pini BJP long nang chipau bun lo aselang litum hata ninga klo ben dengkon lo kewangian islamic klem da penang dara penang pula bangso alam da chetan chimum long lo silalo non muni tum ta chini bom tang lo je sarkar tum ichari labangso sarkar ke madhu akhai madhu adhorom atum hanta ke platform ave kaddu kami panta kelang pachingri yet lasu ka chini pena bangsi nono bangke karbiang long ara tumta kapreka party long ke claim don tuma ta lo bangke BJP long si nang chipau don lo asilalo asi don ke bangi stabe karbiang long bangke la east west pangupet pen long posido la long posita elto kachingon CM sa Dr. Tuliram long kabori la bangso ang thega bangke elitum theklongji la pen ke hai ta penenga bangke omu chot pen si elitum hai ponji BJP party pe la hana mili chini dam bangke pen ke dak jongjong ni homosti alam langfer alam yang cithanam pusitame nona bangke dak penang an na upgrade lo rong arar tum ke dam tang hut BJP long nang cherap dun gawe nang jok dun de tum anstami nona bangke along join lo la pen ke pini ke join dun tum antame party ar kudeng kon pen ke dam tang hut la litum long ke cherap dun tum an phalla chewan pen pa join pon bom lo pini la dharam terona ke hai puno sanjit dera punon kongrong pi punon lasona khaksi ladak penang an IPHLC long ke dam tang hut ke cherap dun alidar satum anta chiu pen nona bangke BJP long si join that pen akuta deng pen mithanga sai party akam pe ditum long pen long ta hello ningarong ningang sama bangke silang fera bangke ke dam tang hut phante na non for election bang ke ong apai nang bat check ji si nilitum ninga chiti kelani chalo aprangsi nalitum erangke betung apana kero kilo pini nilitum dak langfer BJP mondol long minority morcha mohila sonminon labangso central penilitum aphan nang than ateng penilitum ke paman pon labangso me ke lake lahelo je ingjira tuma phan pe tuma phan swarlo tuma phan kosonsi ke paprang ponaima kosonsi sarkar long kacherap situ dun tunangjima lapen ko PPC alang itum kelong pon ma sarkar BJP sarkar hin pen ko PPC alang tum benefit mate ali kelong ma hai alam pothak sin itum seke hisab sin itum che than pon lo tasoga che than long pen ingjira tum penang atum ke urunadoi tang ho lapen ke ration card lapen ke lakputi baido jo lason kelong dun atum lapen PMY scheme hemso lapen ke asona facility alang tum ke longdun labang so ning kang samje paklang lo lapen ke long le tum pan sistame non ilitum BJP sarkar tum pen iti ponji aphan ilitum dak ke japon tum pen chingki je than sin ilitum amenali sain tum en pon lo lapen alang tum long weg ji ning the do pen ilitum labang so mai peman pon lo lapen ke aman ke do ilitum dak karbiang long ilitum CM lo sir Dr. Tuliram Ronghang alang khana kiro kilo alang li labang so ilitum minority aphan ke beng ke plak ave pin pen nirum suarlo phansta banilitum church of hansita dikon board of hansta pastor he phansta militu kato wetan itu ma akerap na pejir posialan phanda anse ka choro pilo la songbong pen nitum dag local constituency lang fair constituency long ke japon local MSC mate PSC long EM sar muduram lekhe alang stamil nitum hanang plak pompe nitum ajada son tamen nitum hanang pi na pajir nitum han pehuman konane ke church boundary tang ho nitum chuhang nitum hang kilo konane ke church tang ti tang ho lahai ta nitum han patang kilo komane nitum ration card ke long le tom phan nitum pulo nitum hanang pi nang pilo pe nitum kisuman atum ke pu parai barelong pen ke long chap
Produng Holdubari lahai sing tu minority tum hadak boha mukhado sela bangso boha long nitum ani dingklui pen nitum akar ipata tang ho la pen nitum towar tang ho pula hakar i mong tamen nitum phan yo pen nitum na pechun ponlo kichun tang si onglo la si la bangso lahai hai alam nitum ka chethan ka chimum dun je phalsi pini la bangso minority Sanmilan minority Mohila Sanmilan la bangso mai diponlo la so mai lo na chetong do na man ke do local EM sir Mudham lektia ke hai la pen itu mondol president sar Mahendra lektia ke hai la pen ke district pen ni tum han nang chetoy don dak BDC nang pidinya phan sar Nur Islam alang le ni tum chetong don la pen itu probhari lo dia district pen chetoy don sar Sani Rongpi alang tum nang chetong don pen si mesen pen ni tum armu chetulo pen la bang so pen ning kang sam PGP phan ni ga che the ni ching sam pen joksi don throkera hini adon bangke pini aku puthol tu minority hen pen BJP along chepa ogdon lo pen tum pini ka do ven tum bang pharo photrok amni merli le pen ingjira tum chetong non sil bang sa me alir tamen pichun pon lo kardom